cómo suenan más o menos estos ruidos normales pulmonares y también los patológicos que vamos a ver enseguida. Claro que no es lo mismo que un paciente real, ¿no? No es lo mismo, definitivamente no es, pero nos orientan bastante. Vamos a ver el ruido, en este caso lo llaman bronquial, pero en realidad se trata del ruido traqueal. Habíamos dicho el ruido traqueal es el paso de aire a través de las vías aéreas de grueso calibre, la tráquea. Lo ocultamos a nivel de la escotadura supraesternal y tiene una característica, que tiene mayor intensidad y mayor duración durante el periodo expiratorio. Lo que está en azul es la expiración, de acá a acá, y lo que está en verde es la inspiración. Entonces, el ruido traqueal se caracteriza porque tiene mayor intensidad en el periodo expiratorio y mayor duración. Es un ruido expiratorio y tiene una tonalidad grave, por lo tanto lo ocultamos con la campana. A ver, vamos a escuchar, presten atención. ¿Escuchan todos? ¿O hay alguna dificultad? Sí, se escucha, doctor. Se escucha bien, doctor. Bien. Se escucha, doctor. Excelente. Entonces, si ustedes prestan atención, en la parte verde, esta primera etapa inicial de la respiración corresponde a la inspiración. Y esta etapa que está en azul corresponde a la expiración. Entonces, si prestamos mucha atención, escuchen, van a notar que el ruido traqueal tiene mayor intensidad y algo de mayor duración durante el periodo expiratorio. Es la característica. Escuchemos de nuevo. Inspiración. Expiración. Bien, vámonos con el ruido alveolar, ¿no? El ruido, el murmullo vesicular, que también lo llaman, que es el ruido alveolar, que se debe al paso de aire a través de los bronquiolos respiratorios y los alveolos. Este es un ruido de tonalidad aguda, por lo tanto, es la membrana la que nos va a permitir escuchar mejor. Lo ocultamos en todo el parénquima pulmonar en los 3 planos y tiene una característica de que tiene mayor intensidad y mayor duración durante el periodo inspiratorio, fíjense. Es un ruido inspiratorio, el ruido alveolar o murmullo vesicular. Ahora escuchemos con atención. Inspiración, expiración. Y cuando escuchamos al paciente debemos escuchar ese ciclo completo en cada foco de auscultación, ¿no? Inspiración, expiración, inspiración, expiración. Entonces, más o menos esto es lo que podemos identificar respecto a los ruidos normales, es así como se escucha. Lógicamente, practicando, escuchando todo el tiempo, uno se va familiarizándose con estos ruidos y a la hora de la auscultación es pues sumamente fácil poderlos identificar. Pero recordemos cuáles son sus características para poderlos identificar plenamente. Ahora vámonos con los ruidos patológicos, ¿no? Ya habíamos repasado los ruidos normales, vamos a revisar lo que son los ruidos patológicos. Habíamos dicho se dividen en 2 grupos, los ruidos continuos y los ruidos discontinuos. Dentro de los ruidos continuos están los roncus y las sibilancias, roncus y sibilancias. A ver, ¿a qué se debe cuál es la explicación fisiopatológica de los roncus y las sibilancias? ¿Quién podría responderme eso, por favor? Ambos se deben a una obstrucción de la vía aérea, doctor. Correcto, muy bien. Ambos, tanto los roncus y las sibilancias, se deben a una obstrucción de la vía aérea. Y dependiendo a qué nivel se encuentre la obstrucción, pues van a tomar un timbre más musical, formándose las sibilancias, o un timbre más grueso, más grave, formándose lo que son los roncos. Vamos a escuchar ahora los roncos, ¿no es cierto? Cuando la vía aérea afectada es la vía de mayor calibre, no así la de pequeño calibre, sino de mayor calibre, entonces se genera el paso de aire a través de este proceso obstructivo de la vía aérea, un ruido característico que se llama los roncos. ¿Y cuál es su característica? Que es expiratorio, no se olviden, jóvenes. Si ustedes escuchan un ronco en la inspiración, eso no es roncos, es cualquier otro ruido sobreagregado transmitido. Para que sea ronco sibilancia, tiene que ser expiratorio. Si no está durante el periodo de la expiración, no es ronco, no es sibilancia y no significa obstrucción de la vía respiratoria. Entonces hay que tomar en cuenta eso. Habíamos dicho la patología prototipo, digamos, de los roncos y las sibilancias es el asma bronquial. Entonces, ¿cómo se escuchan los roncos? Escuchemos con atención.
Esta es la inspiración y esta es la expiración. Escuche. ¿Escuchan? Se produce durante el periodo expiratorio, es como el ronroneo de un gato, ¿no es cierto? Ronquido. Ahora, cuanto más grueso calibre es la vía afectada, más rasposa, más ruda, más grave va a ser el ronco producido. Y cuando es más delgado, se forma más un ronco más musical, o sea, una obstrucción más musical formando lo que son las sibilancias, ¿no? Ahora escuchemos cómo son las sibilancias. Acá vamos a escuchar de qué forma se ocultan las sibilancias. Más o menos acá tendría que estar, ¿no es cierto? A ver, escuchemos. Eso. Correcto. Inspiración, expiración. Inspira, expiración. ¿Escuchan? Incluso aquí hay un ruido sobreagregado que viene a ser un ruido transmitido, que es este, ¿no? El que se escucha durante la inspiración. Pero el que es sibilancia propiamente dicha es esta, ¿no? La sibilancia, que se produce básicamente durante el periodo expiratorio y se debe a una obstrucción de la vía respiratoria de pequeño calibre, ¿no? Bronquiolos terminales respiratorios y el sacos alveolares, inclusive el colapso que nos puede dar aquello. Entonces, estas son las sibilancias. Comparemos a ver cómo se escucha un ronco y una sibilancia de forma comparativa, porque recordemos que cuando estamos frente a un paciente con asma, por ejemplo, estos ruidos se superponen. Y es toda una orquesta en la auscultación pulmonar del paciente, ¿no? No se auscultan así por separado como lo estamos haciendo acá, sino se superponen unos con otros. Entonces tenemos que familiarizarnos con aquellos. Escuchamos las sibilancias. Sibilancias. Ahora los roncos. Ronroneo de un gato. ¿Alguna duda que tengan respecto a estos dos primeros ruidos patológicos de tipo continuos de la auscultación patológica? Doctor, disculpe una pregunta. Sí, dime. Leí en algún lado que existen dos tipos de roncus, los cuales son los monofónicos y los polifónicos. ¿Qué diferencias hay, doctor? Bueno, sí, está descrito, o sea, cuando hablamos de auscultación pulmonar va a haber mucho detalle, ¿no? Por eso lo que estamos tratando ahora es más o menos formalizar las cosas, pero sí, se refieren a la superposición de los ruidos. Por ejemplo, este que estamos escuchando aquí parecería ser un monofónico, ¿no? Y otros, los polifónicos, etc. Se refiere más que todo a la superposición, porque recordemos que en un paciente que tiene un proceso obstructivo bronquial, el proceso obstructivo bronquial generalmente está pues diseminado en todo lo que es el parénquima, no es en una sola región, ¿no? Ciertas patologías nos pueden dar esa característica, sino son varios lugares, digamos, que están sufriendo la broncoconstricción o el broncoespasmo o la obstrucción bronquial, y entonces va a haber superposiciones, lo que les decía hace un momento, ¿no? Digamos, durante la auscultación, un paciente real va a ser muy difícil que podamos identificar un polifónico, un monofónico. Es muy complejo porque se superpone. Ya de por sí es difícil, digamos, diferenciar una sibilancia de un ronco. Imagínense poder diferenciar dentro de los roncos, además, si este es producto de una obstrucción de una sola vía aérea o de varias, ¿no? Más o menos a eso es a lo que se refiere. Sin embargo, como les decía, cuando un paciente tiene una patología subyacente como el asma, hay una superposición de todos estos. A eso se refiere aquello. Y no escuchamos por separado uno. Ahorita sí, en el software acá podemos diferenciarlos, pero cuando estamos en el paciente está entremezclado todo. Entonces ahí tenemos que, digamos, tomar en cuenta las características de cada uno, ¿no? Que sea inspiratorio, digamos, identificar el contexto del paciente y demás. Pero básicamente cuando tú mencionas eso, se refiere a la superposición de los ruidos, ¿no? De los roncos. Hay varios tipos.
pero en la práctica real, digamos, es bastante complejo diferenciar un monofónico y un polifónico. Este vendría a ser un monofónico, ¿no? Este que escuchamos acá. Vamos a ver más adelante otras muestras de auscultación de roncus y ustedes mismos se van a dar cuenta de cómo es la superposición de estos, ¿no? ¿Alguna duda más, jóvenes, para pasar a otro? Muchas gracias, doctor. Muy bien. ¿Hay alguna duda más? Doctor, si en el paciente escuchamos ambos y uno es de de aquellas de mayor calibre y otras de pequeño calibre, y hay ambas en el mismo foco de auscultación, quiere decir que el paciente tiene una obstrucción más grande, ¿verdad? Generalizada. Ya, ya, Por doctor. ejemplo, en el asma bronquial, el broncoespasmo es generalizado, no es en un solo lugar. ¿Dónde podríamos encontrar una obstrucción bronquial localizada? Digamos, cuando la obstrucción se debe a un tumor expansivo, a una compresión extrínseca del bronquio, o a un cuerpo extraño que esté produciendo reducción del lumen bronquial. En ese caso sí vamos a encontrar, digamos, roncus o sibilancias localizados. Pero en un paciente que tiene una patología de base, como es el asma o el EPOC, pues estos ruidos van a estar diseminados en ambos campos pulmonares a la auscultación, ¿no? En todos los focos. Lógicamente en alguno más intenso que en otro. Por decir, se auscultan sibilancias con mayor intensidad en tercio inferior de mi tórax izquierdo, por decir, pero van a estar diseminados, ¿no? Esa es la característica de esta enfermedad. Entonces, en la práctica real, jóvenes, se superponen estos ruidos. No es que van a escuchar solo purita y sibilancias o puros roncos, no. Puede darse en alguna situación, pero en la mayoría, en el mayor porcentaje de los casos, se superponen estos ruidos. Y para nosotros es una orquesta total, entonces tenemos que saber diferenciar, porque además puede haber superpuestos otros ruidos como son los estertores, o puede haber frotes o estridores y demás. Por lo tanto, tenemos que saber diferenciar, ¿no es cierto? Bien, esto les estoy poniendo para que más o menos aprendamos o aprendamos a identificar estos ruidos, ¿no? Por eso están por separadito, bien bonito acá. Pero incluso acá hay unos casos clínicos que lo vamos a revisar más adelante. Ahí vamos a darnos cuenta que se superponen todo, ¿no? Y además ahí vamos a tener que analizar el contexto del paciente para poder definir a qué se deben esos ruidos. Entonces ya vamos a llegar enseguida ahí. Pasemos a los estertores, ¿no es cierto? Ayer en la clase les había mencionado que los estertores también es un tipo de ruido discontinuo, ¿no? De la auscultación pulmonar patológicos y que se debe a la movilización de líquido o secreciones en la vía aérea baja, llámese bronquiolos terminales, respiratorios y alveolos sacoalveolares. Pero también puede verse una alteración estructural de los alveolos o los bronquios. Entonces, ¿en qué situaciones patológicas podríamos encontrar estertores? Habíamos dicho, ¿cuándo va a haber líquido en los alveolos? Cuando hay aumento de la presión hidrostática en la circulación pulmonar. ¿Producto de qué? Puede ser una insuficiencia cardíaca, crónica o aguda, ¿no es cierto? Ahí se va a producir el edema pulmonar y el edema agudo de pulmón cuando es agudo la situación. Entonces hay transsudación de líquido a los alveolos y eso genera líquido. Y la respiración del paciente, cuando el paciente moviliza aire, pues genera la movilización de esos líquidos y se forman los estertores, ¿no? Esos son los estertores por la movilización de líquidos. Si hay una presencia de secreción purulenta en un proceso infeccioso, inflamatorio, como es la neumonía, pues también va a haber secreciones que van a movilizar y va a generar también los estertores. Y si el paciente tiene secuelas de una enfermedad previa, como por ejemplo la tuberculosis o una neumoconiosis, va a generar fibrosis a nivel de las estructuras anatómicas, alveolares, bronquiolos, estertores, y esa alteración anatómica pues va a generar también estos ruidos, ¿no? Los estertores. Por eso es que habíamos dicho una clasificación mucho más práctica, es aquella que la clasifica en estertores húmedos y en secos. Los estertores húmedos son aquellos que se deben a la movilización de líquidos y secreciones y los secos por alteración estructural. Sin embargo, en este software es muy bonito, ¿no? Aquí lo clasifican, lo que les dije también, ¿no? Estertores de burbuja fina, de burbuja media y de burbuja grande. A ver, vamos a escuchar, a ver, ¿cómo son estos estertores? Vayámonos a los estertores. Les había dicho más o menos comparando, es como el ruido de los scratches de los zapatos, ¿no? El velcro, este. A ver, ahora escucharemos. ¿Qué característica tiene un estertor? A ver, si nos ponemos a analizar. Los roncos y las sibilancias eran predominantemente expiratorios, ¿no es cierto? En cambio, los estertores son predominantemente inspiratorios, ¿ya? Inspiratorios. Fíjense, aquí en línea verde está la inspiración y en línea azul está la expiración. Entonces, los estertores son inspiratorios.
son de tonalidad aguda, por lo tanto los auscultamos mejor con la campana, o perdón, con la membrana, y podemos auscultarlos en todos los focos de auscultación de los 3 planos, anterior, lateral y posterior. Escuchemos con atención, estos son los extractores de burbuja fina, nos dice el software, ¿no? Si es que se cortara el tiempo, nos vamos a volver a conectar, jóvenes. Bien, a ver, escuchen. Inspiración. ¿Escucharon? ¿O tuvieron alguna dificultad? Son los extractores finos, ¿no? A ver, escuchemos los extractores de burbuja más gruesa, ¿no? A ver, veamos. Presten atención. Inspiración. ¿Pudieron diferenciar, jóvenes? Pues difícil. A ver, vamos a comparar ahora, ¿no? Y los vamos a superponer, a ver cómo es que estén superpuestos. Escuchen con atención. Extractores finos. Gruesos. Finos. Gruesos. Finos. A ver, escuchemos el fino. A ver, escuchemos el grueso. Ahora, a ver, vamos a tratar de superponer ambos, ¿no? Vamos a tratar de superponer. A ver. Este y este. Así, ¿no? Más o menos. Se están superponiendo. Eso es. ¿Alguna duda que tengan respecto a estos ruidos que son muy frecuentes, los extractores jóvenes? ¿Alguna duda? Una pregunta, doctor. Sí. Cuando el paciente presenta estertores, ¿usualmente viene acompañado con algún otro tipo de ruido? ¿Y cuál es el más frecuente, doctor? Disculpe. Bien. Eso va a depender, pues, de la patología que esté generando el ruido este, ¿no es cierto? Si, digamos, el paciente viene con ruidos a la auscultación pulmonar, presencia de estertores, tenemos que ver pues, el contexto clínico del paciente. Por eso es importante desde la anamnesis, ¿no? Antecedentes y los hallazgos, y además relacionar con las otras 3 técnicas semiológicas que habíamos visto. Pero sí, puede haber la presencia, si hablamos de solo auscultación, puede haber la presencia de estertores asociados a otros ruidos patológicos más. ¿Qué tal si nuestro paciente tiene asma bronquial? Ya de entrada va a tener ronchos sibilantes. Y sobre eso tiene una sobreinfección a nivel pulmonar que está generando un proceso neumónico. Entonces, a ese nivel vamos a encontrar además estertores de tipo húmedos, ¿no es cierto? O si mi paciente tiene de alguna forma EPOC, pero además ha trabajado durante mucho tiempo en la mina y ha generado una fibrosis secular. Entonces va a haber, además de los estertores, va a haber también roncos o sibilancias. Entonces puede superponerse, ¿no? O qué tal si tiene una neumonía, pero como secuela tiene una paquipleura, entonces va a tener además un frote pleural, que es lo que vamos a ver enseguida o escuchar enseguida. Entonces puede haber superposición, todo va a depender del contexto clínico del paciente. Eso vamos a ver cuando entremos a este punto, a los casos. Aquí hay unos casos muy bonitos, ahí nos va a poder, más o menos, vamos a poder definir esa situación. Entonces, no esperen que cuando vayan a hacer la auscultación real con el paciente, escuchen solo este tipo de estertores, o solo un ronco, o solo una sibila. No, las cosas se superponen. Y además a eso, cuando estamos frente al paciente real, se superponen otros ruidos, ¿no? Como la actividad cardíaca, los ruidos cardíacos. Muchas veces los ruidos intestinales también se superponen ahí. Entonces tenemos que, digamos, adiestrar, entrenar nuestra auscultación.
Y la única forma en la que podemos hacer es auscultando. Ustedes tienen la oportunidad de tener en casa quizás sus papás, abuelitos, qué sé yo, auscúltenlos, identifiquen esos tres ruidos normales en primera instancia y quién sabe que ahí encuentran un ruido patológico, ¿no es cierto? Acá en este software, que claro no es tampoco luz real, digamos, pero nos orienta y nos va a dar una idea grande de cómo debe ser esa auscultación. Ese es el objetivo, ¿no? No es de que ya salgamos expertos en la auscultación, no, porque eso lo vamos a conseguir con el transcurso de la práctica. Pero esto nos va a orientar. Por ejemplo, ahorita ya va a ser para ustedes más fácil definir cómo es un ronco, cómo es un estertor, por ejemplo, ¿no? A ver, más o menos a qué les asemeja. Yo siempre hago esa comparación con los scratch, pero en alguna clase me dijeron también que se parece a los rascapiquis. No sé si se acuerdan de los rascapiquis, ¿no? Esos como fosforitos que en la palma ahí se hace reventar. También parece eso, ¿no es cierto? A ver, escuchamos acá. No, ahí está. Entonces, es bastante subjetivo, ¿no? Por eso es que estos programas nos ayudan, digamos, a familiarizarnos de cierta manera y cuando ya estamos con el paciente real va a ser más fácil. ¿Alguna pregunta más que tengan respecto a esto, jóvenes? Doctor, he notado que en los de burbuja gruesa y delgada cambia la tonalidad un poco, uno es un poco más Exacto, agudo, el otro es más grave. Y en el exacto. caso de los extractores secos y húmedos, doctor, ¿la diferencia solo sería la etiología, que uno es por estructura y el otro es por líquido? ¿O también hay diferencia en la tonalidad, Hay quizás? diferencia en la tonalidad. Lamentablemente aquí no tenemos eso, pero sí hay mucha diferencia y con mayor intensidad a diferencia de esto que acabamos de escuchar. Los estertores húmedos son característicos, o sea, tú escuchas y te da esa impresión de que hay secreción, hay líquido, hay algo ahí que se está moviendo, o sea, es típico. En cambio, el estertor seco es muy parecido a esto que estamos escuchando ahorita, parecido a eso es. El estertor húmedo es muy diferente, tiene una tonalidad muy característica que la primera vez que ustedes escuchen, se les va a grabar para siempre y nunca más se van a olvidar, ¿no? Pero esto que estamos escuchando en este momento es también bastante real, es así. Entonces, sí, sí se tiene diferencia. Eso lo vamos a ver cuando realmente estemos escuchando al paciente, ¿no? Gracias, doctor. Bien, este es el frote pleural. A ver, vamos a escuchar. Ahí está. Ese es. Ahí está. ¿No? Entonces, el frote pleural, como es su nombre, es un frote, es un roce entre las dos pleuras para parietal cuando hay un deslustramiento de superficie. Entonces, se escucha característicamente así. A ver, escucha. Y además, habíamos dicho que es sincrónico con la respiración. Yo le pido a mi paciente que respirar y el ruido automáticamente se va a perder, ¿no es cierto? O que respire con menor amplitud, el ruido tiende a disminuir también. Entonces, es una de las características del frote pleural. ¿Dónde o cuándo vamos a escuchar? Cuando hay alguna patología que afecte la pleura, como el, la tuberculosis, por ejemplo, o algún proceso inflamatorio, ¿no? En el lupus, por ejemplo, podemos tener también este tipo de alteración, porque va a haber una alteración de las serosas, no solo la pleura, sino todas en general. Puede haber derrame pleural, pericarditis, peritonitis, etcétera. Por lo tanto, también esa patología. Y en patologías neoplásticas como el mesotelioma, que también podríamos encontrar como un primer signo, el frote pleural, ¿no? Y aquí hay otros ruidos más, por ejemplo, este es el graznido, ¿no? Que en algunos otros libros de literatura semántica también nos indican. A ver, escuchemos un poquito. Eso, ¿no? La explicación de este ruido también se debe a un proceso obstructivo, ¿no? Pero de vía aérea de grueso calibre. Por eso es que está juntamente con este otro ruido asociado acá, ¿cierto? Bien, a ver, ahora veamos algunos patrones de sonido, ¿no? ¿Cómo sería la auscultación de un paciente normal? A ver, vamos a tratar de simular una auscultación en un paciente normal. Ahí está, fíjense, notan, distinguen, es el tórax del paciente y los focos de auscultación, ¿no? En este caso en el plano posterior, aquí está el frente, posterior, izquierdo, derecho. Y además nos da la opción de poder escuchar el corazón más asociado. A ver, escuchemos el latido cardíaco. ¿Escuchan?
superpuesto con la respiración, ¿no? Bien, lo vamos a dejar de lado el latido cardíaco, el sonido cardíaco, nos vamos a ir directo a los ruidos pulmonares. Vamos a hacer la excepción y ahora vamos a ocultar el plano frontal, el ruido traqueal. A ver, escuchen, ahora sí es el ruido traqueal. Escuchen con atención. Mayor intensidad y mayor duración durante el periodo expiratorio, ¿no? Ahí. Ese mismo. Otra vez. Este vendría a ser ruido bronquial más o menos. Sí, es muy claro, ruido ambiental. Inspiratorio. Si se dan cuenta, esto que acabamos de escuchar es lo normal, es así como debería ocultarse. Si ustedes se fijaron, he ido de forma comparativa, primero acá, luego acá, bajamos acá, pasamos acá, aquí, acá, ¿no? O sea, debe ser comparativo, no podemos ocultar primero este lado, luego el otro, no, sino comparar, ¿no? Ese es el objetivo. Bien, ahora vámonos con algunas patologías las más frecuentes. ¿Qué pasa en un paciente con asma bronquial? A ver, ¿cuáles serían los ruidos predominantes en un paciente con asma? Asma es obstrucción de la vía aérea. Por lo tanto, ¿cuáles serían los ruidos predominantes? Roncos y sibilancias, doctor. Correcto,